de los elfos soplen vientos de cambio para que arde esta hoguera y que todos los pedidos viajen al cosmos. Poderes del agua, ninfas, nereidas y sirenas, traigan salud, amor y compasión. Olí, hogar y la amor, y la bonilo, Omma y Padre, Forza y Ra, Om Namah Shivaya. Que todos los pedidos sean concedidos. El mago este.